Yidan Shehu, Shehu Taman. Kɔhima doro ti alaafee baŋdiba ka nyɛ di tila din mali alibarika ŋɔ. Mɔgɔri ŋun mi paagi o yaannim n-salindi kali kuwa. To tima din be wundaba sani faari bahiri zuŋɔ m-bɔŋɔ. Naawuni malila o daashiya n-tiri o wundaba bani nyɛ o ni zɔri shɛba vila. Bɛ ni yino n-nyɛ Alhaji Sheikh Muhammad Tamakulu, Alikuraani daashiya lana. O mali o tuma du zuɣu karili ka ti bolli Hajj Tamakulu Herbal and Healing Center. Bɛ malila Alikuraani faari wundaba bahira. Nyama, asibiri dali kam nyɛla Rukiya dabisa ka di karindi tiri wundaba ban mali yɛlimuɣisira ni alizina ni nahindi shɛba la. Tamakulu Herbal Tonic beni n-tibiri dili n-dihi ninsabiga ni puuni. Tamakulu Co-Bitters mini di capsules gba beni n-tibiri piles, chua ni di yɛligola zaa. N-nyɛ Tamakulu Herbal Mixture mini di capsules ka di gba tibiri BP, ʒiduli, diabetes shikiri doro, puuni biɛrim ni di balibu. Tamakulu Enema Solution gba beni, to di nyɛla duula ti paɣaba. Di lahi mali Tamakulu Superwoman, to di mini duula maa n-chana ka di viɛli pam ti dɔɣim, shee barigu ni chua. Paɣaba ko tilahi m-bala. Tamakulu Super Bitters gba beni n-nyɛ dabba tilaa. Di mini Tamakulu Power n-chana, to din gba nyɛla duula ti dabba. Tamakulu Man Power Capsules gba beni ka di viɛli pam ti manii gbariginsim, dɔɣim kalinsi ni she kurigu. Di lahi mali Tamakulu Herbal B and Enema Solution, to din gba nyɛla duula n-viɛli pam ti sapuɣu dɔriti hepatitis B m-bala n-ti pahi Hajj Tamaklo Penelf Powder din mi gba zaa tibirila dihili ni puuni doro ni di yɛligola zaa. Tamaklo Clever Honey beni n-yɛrila fɔhim shiri la ka di viɛli pam ti shikuru bihi ban bi tooi gbaara ni ban karindi ka di yira. Hajj Tamaklo lahi mali chilo ka di kuri chuu din zaɣisiri ninni, zahim biɛri, dimli ni nimbiɛ yuligu. Rukia Pen gba beni n-sabiri chiba kpɛhimili nuu ni. Nyin dee yi malila exams ni a sabi, to a ti lahi nyɛ Rukia Pen ŋɔ. Tamaklo Rukia Set beni dini nyɛ Rukia chibo, di kpam ni di buhoori n-ti pahi di zamzam kom ka di kariti alizin biɛri mini zahim biɛri. Muhibba Cream gba beni ka a yi bɔrila yurilim niriba sani saha ka a bɔri a daabilim shee, a mi gba ti lahi nyɛ Muhibba Cream ŋɔ. Tamaklo Herbal Ointment gba beni n-viɛli pam ti niŋgbun zabili, kookoo ni kɔbitɔɣa ni biɛrim. Tamaklo Herbal and Healing Centre ŋɔ ti lahi be bɔba ni yaɣa. A nyɛli Tamale ŋɔ PK Gombila sani, Alhaji Mahamad Drug Store, zaɣimi o jiŋli shee, Tɔbu Road, Haji Balkisu COP sani, Sabonjira, Naemi. A nyɛli Afa Saani sani, Faisaliya, o bela Kumfɔŋ. M ma Awaabu gba be Naya Guntiŋli. Afa Fusheena gba be Bimbila kɔhiri tima ŋɔ. Kunkuna Zumma jiŋli la shee. M ma Adama be Gushiɛɣu. M ma ayi be Wuliɛhi. Ka a yi bɔri Hajj Tamaklo Herbal and Healing Centre ŋɔ ti lahi ka be Ankara. Din ŋuna a nyɛli Niima Fɔŋ bee Maamobi. Alhaji Basiru be ni. Aji Amina Ashama New Road. Mister Alhassan be New Jericho, Ashama. A mi yi bɔri li Kumahi. Din ŋuna a nyɛla Afa Abdallah sani. O bela Ziligi Naba. Afa Saani jiŋli maa shee. M ma Amina gba be Kumahi, Dagomba Line jiŋli maa gbuni. Bɛ zaa mali Hajj Tamaklo tim ŋɔ kɔhira ka di dahi do tiŋ pam. Amaa Hajj Tamaklo Herbal and Healing Centre maa maŋmaŋ bela Malshɛɣu, Kumbuŋ pali daa ŋɔ zuɣu. Bɛ namba nim nyɛla 050 3517 179 ni 0245 8180 63. Food and Drug Boards nuu pa bɛ tima maa zuɣu, di zuɣu dabiɛm kani. Hajj Tamaklo Herbal Centre ni ŋun bɛn kpaŋ yɛli ni tim naaya Alikuraani dahali barika ni ti ti lahi be o sani. Ramadan, Ramadan, Ramadan ya. Allahu la ilaha illallah Haji Tamaklo gwarzo na baba. Haji Tamaklo bawan Allah. Haji Tamaklo gwarzo na baba. Haji Tamaklo gwarzo na baba. Allahu la ilaha illallah Haji Tamaklo gwarzo na baba. ألا من ناله نال المنى وفاته كل الهنا. هبي يا راجي الهنا أبشر بنيل المطلب. الله كل به قد اهتدى بعد الضلال والردى في كفه بحر الندى يمسه من اهتدى. ألا لك أدرك كل المكان اتسرى عنه الفهام لكونه جاد الكرام حبيب ياسين النبي. ألا وقد هباه المصطفى كل الأتاء واكتفى به أدوه جفا أكرم بهذا الكتب. ألا والله لا يعرفه إلا الإله. Zuwa ga Nyasi, Dama kulu ga mu gare ka. Za mu zuwa ga Nyasi, Dama kulu ga mu gare ka. Za mu zuwa Tijani, Dama kulu ga mu gare ka. Za mu zuwa Tijani, Dama kulu ga mu gare ka. Za mu zuwa Rasulu, Dama kulu ga mu gare ka. Za mu zuwa Rasulu, Dama kulu ga mu gare ka. Za mu zuwa ga Allah, Dama kulu ga mu gare ka. Za mu zuwa ga Allah, hailallah, la ilaha illallah, Allahu Allah. La ilaha illallah, Allahu Allah. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أمة الإسلام، أمة خير الأنام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Zuɣusum Naawuni pahi n-ti yuun na alaafee, kuma Naawuni tim ti nyɛ waɣila na alaafee. Naawuni na ti tamlana wai gahim o dabili ka o nyɛla zuɣusuŋ, to ŋun kam zaa tabili a lihirila zuɣusuŋ lana. Domini a yi kana ti lihi Naawuni na ti tamlana yi ti o dabili pini, lala pini ŋɔ maa ka daadam kam zaaha a nyɛ o ka baŋ ni Naawuni pini m-bala, ka zaŋ yurilim ni yɛlimaŋli zaŋ ti o, to a gba lihirila ninvuɣ suŋ. Di zuɣu ti suhirila n Duuma Naawuni na ti ta baŋsim mi Naawuni zuɣu baŋsim. Naawuni na ti tam naan yi ti ti so lala pini ŋɔ maa, pini titali m-bala. Di zuɣu o ni ʒini ŋɔ maa ka ti ni lihiri o lihiri shɛli la ka o ʒiya ŋɔ maa, o ni ʒini diini shɛli ŋɔ maa, o ʒinimi ni kadama kpamba izini na sheehunima izini na Annabi Muhammad izini, din Duuma Naawuni na ti tam lana o nam yiko dahali barika. Zuɣu din yɛn yiri ni o noli ni ŋɔ maa, a'a, di lihiri ni kadama amino n-nyɛ zaɣ yini. Qur'aani maa nyɛla Qur'aani kurri. Din nyɛ zaɣ kurri ŋɔ maa ka Naawuni na ti tam lana ŋuni n-nyɛ na kurri, ka o lan siɣisi Qur'aani ŋɔ maa na, ka Qur'aani maa nyɛla zaɣ kurri, ka o zaŋ zaŋ ti o yura, ka o yuri maa mi zaŋ zaŋ ti ninvuɣ shɛba ban tu ni bɛ ti di fali. Di zuɣu ka n Duuma Naawuni na ti tam lana o chɛ ka ti sheehi maa ti salichi ŋuni n-nyɛ ti naa maa, ka n Duuma Naawuni kahim o ka o niŋ izini ka zaŋ lala Qur'aan ŋɔ maa, domin o ni paai shɛm maa ŋun ʒimi ni bɛ karindi ka o wumdi ka di kuuni o, ka o lihiri lala soya maa ni chani shɛm. Di zuɣu ti suhiri di dahili barika zaŋ di zaŋ zaŋ tira n Duuma Naawuni ŋɔ niŋmi lala zaŋ zaŋ ti. Din yɛn pili Qur'aan maa ni bisimilahi, n Duuma Naawuni chɛ ka di nyɛ ti bahigu ni alhamdulillah. Naawuni niŋmi suhu ŋɔ maa asike niŋ suhu ŋɔ maa puuni, ka suhu ŋɔ maa ni yɛn yɛli shɛli kam ka di nyɛla Naawuni tali dini ni Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dini. N zuɣu ŋuni m-ba limam Naawuni timo zilin suŋ, Naawuni timo zilin suhu, ka tooi suhu shɛli din yɛn yɛligi n-tooi deeli Naawuni niŋmi lala zaŋ ti. Zuɣu ti yɛn kamina n-ti niŋ Fatiha yim ka niŋ kul huwa Allahu dibaata lala tiŋgbani ŋɔ puuni musulinnim zaaha ban daŋ tooni ti daalifa kura ti sheehinima Sheikh Abdul Latif ni ku sani kpe o vo abiyatinima ka di deei ti ti daalifa kura maa yɛla. Sheikh Ibrahim Gushegu. Nduma Naawuni na tam nana o pahim o rahma. Amin. O talan suuri zaŋ zaŋ tiri sarki nduma Naawuni tahim o litaafi puuni. Nduma Naawuni di chɔɣim mo. Amin. Nduma Naawuni na tam nana o di gbarigu. Naawuni tumo alaafee. Naawuni dolimi o nyɛvuli. Nduma Naawuni niŋmi lala zaŋ ti. Dundɔni maa Naawuni guli li zaŋ zaŋ ti. Naawuni niŋmi alibarika niŋ o ni dɔɣi shɛli ni o ni wumsiri shɛli maa Naawuni niŋmi alibarika niŋ. Naawuni niŋmi lala zaŋ zaŋ ti. اللهم ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا ما وعدتنا على رسولك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. اللهم اجعل نفسي مطمئنة تؤمنون بلقائك وترضى بقضائك. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين وأمر لساننا بذكرك وقلبي بحسيتك وسري بطاعتك. اللهم صل وسلم على نبي الأمي وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. آمين. سبحان ربك. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبي المصطفى صلوات الله وسلامه عليه. فاللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله. السلام عليكم أيها الكبار الأجلاء. الحمد لله. فرقو تبين شان واتم yimlala n tiri kpee karim puuni di mali bukaata ni ti niŋ addu'a n zaŋ ti wato ninvuɣu shɛba ban sababiya yihi tina dunia ŋɔ bani nyɛ ti laamba ti zaɣ yino kam laamba sawa'un ban be bi nyɛvili puuni bee ban daŋ tooni ban be bi nyɛvili puuni nduma la Naawuni pahi n-ti bi yɛrida ban mi daŋ tooni nduma la Naawuni na tamla n-chɛli bi taali wahala kam bin di ti yolisi puuni nduma la Naawuni yɔn bari samyo dunia ŋɔ ni lahira annabi Muhammad daraja dahali barika lala n-nyɛli bi dɔɣi mi ka bi chɛ ti zaŋ bahi ka binkɔbiri la ka naan yi zaŋ ti n-ti zaŋ tɔhi karim n zaŋ ti wato ninvuɣu shɛba ban nyɛ ban di annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam wa fali bani n-nyɛ wato afanima ti banim maa ni ti manim maa bi zaŋ ti n-ti zaŋ gbubili ba mi hali ti banim ni ti manim maa ti daalifanim maa ni di wahala shɛli ti ni ti ni tooi yɛli ba ni ti banim ni ti manima bi bi niŋdi waatom biɛlifu gba bali innama ban gba bi kɔŋ waatom binshɛɣu bin niŋ ti biɛhigu puuni di zuɣu ti niŋdi addu'a n zaŋdi tiri ti daalifanim maa zaasa nangban yini ŋun kam mini tuhi waatom alif hali ni yaa'o n zaŋ niŋ ti zilli zuɣu nduma la Naawuni yumo samyo sɔŋ bi ban daŋ tooni nduma la Naawuni niŋ ba haske naani ti lan niŋ haske niŋ bi gbala puuni annabi Muhammad daraja dahali barika lala n-nyɛli di be wurisibu maa puuni di pala ninvuɣu so ŋun kuli wuhiri a karim piɛligu ti malila waatim ninvuɣu shɛba ka bi wubisira ka di nyɛla a hankali ka bi wubisira lala hankali maa di be waatom n dɔɣiri kpɛm ŋun ʒiya ŋun ʒi kpɛŋɔ ŋuni n-nyɛ ti booni so waatom collapse ŋuni nyɛ Alhaji Abubakar Alhaji Suleiman Nanton bi zaasa bi be waatom ban wubisi ti hankali zaŋ chaŋ so chibigu din nyɛ din viɛli puuni nduma la Naawuni yɔn ba samyo sɔŋ n ti pahi ŋun kam wubisi ti hankali domin ti neegi chirichi biɛhigu puuni nduma la Naawuni yɔn ba samyo sɔŋ lala n-nyɛli ka ti galisiri addu'a n zaŋdi tiri tingbani shɛli puuni tin be dini n-nyɛ Ghana tingbani nduma la Naawuni na tamla n-chaɣiri maha ka ti beni Dagbaŋ ka ti be n dihiri ka yiɣisiri di puuni n diri ka nyuri di puuni nduma la Naawuni na ti tamla n pahi n ti suhudoo di puuni Dagbaŋ zaasa ba Dagbaŋ zaasa yaba ŋuni n-nyɛ n dan yaa Naa Bukari ŋun pahiri ayi nduma la Naawuni na tamla n pahi mu alaafee o zaamani naa na ti tamla n malimali o kpari bɔri zaasa nangban yini n ti pahi waato n bi wulaannima n ti pahi bi kpambalibi zaasa nangban yini nduma la Naawuni na tamla n malim bi bukaata naa na ti tamla n gbubi tingbana maa zaŋ ti ba annabi Muhammad daraja dahali barika. Lala n-nyɛli ka ti galisiri addu'a din galisi n-zaŋdi tiri waato Naa Ba Pirimiŋ lana n-duma la Naawuni pahimi o alaafee ni nyɛvili, o dundɔŋ ni o sambani n-duma la Naawuni guli li ti o, n-duma la Naawuni ni tam lan pahimi o alaafee. Lala n-nyɛli ka ti galisiri addu'a din galisi pam n-zaŋdi tiri Naa Ba Kpɛm Yoona n-duma la Naawuni pahimi o alaafee, Naa ni tam lan guli o dundɔŋ n-duma la Naawuni guli o sambani, Annabi Muhammad daraja dahalbarika, ka niŋdi addu'a n-zaŋdi tiri Naa kam ŋun ʒi gbandi zuɣu n-duma la Naawuni mahingbana maa zaŋ ti ba, wa haasatan ti ya paɣa ka tarigi tindaan paɣa ni m ba zoona bɛ tiŋgbani puuni ka ti ʒiya n-yɛri Naawuni yɛtɔɣa ŋɔ n-duma la Naawuni yom ba samya suŋ, Annabi Muhammad daraja dahalbarika. Ti bi vuuri ka niŋdi addu'a n-tiri limam kam ŋun be waatom Ghana tiŋgbani ni, wa haasatan Dagbaŋ, n-duma la Naawuni ni ti tam lan chɛli ba tooni, ni a ni tam lan malim bɛ bantabisi zaŋ ti ba. Lala n-nyɛli ka ti galisiri waatom addu'a din galisi pam n-zaŋdi tiri ŋun sababiya laɣimmi mini a zaasa ka ti yuri tab Naawuni zuɣu, n-laɣim ti Naawuni puuni, n-laɣim ti Annabi Muhammad puuni, n-laɣim ti waatom Shehu Tijani puuni, n-laɣim ti Maulana Sheikh Ibrahim Anyasi puuni, ka naan yi laɣim ti Maulana Shehu Abdullahi Ahmad al-Maikano Jallo radiyallahu ta'ala anhu, ŋuni n-nyɛ Maulana Shehu Muhammad Tamaklo al-Doctor al-Amir. N-duma la Naawuni pahimi alaafee ni nyɛvili. Al-Doctor al-Asar al-Amir Tuwa m ba tuuna, n-duma la Naawuni yum o samya suŋ. O zaamani waatom binyɛhi shɛŋa din ku tooi niŋ di niŋda. O zaamani waatom alhamdulillah, n-duma la Naawuni yum o samya suŋ. Ti suhuri binnamda ni a Duuma ni a ni tim lan pahimi o alkhairi. O ni kpa waatom zaawiya shɛli ni di faari wundaba bahiri yuŋ ni wuntiŋ ni ŋɔ maa, n-duma la Naawuni ni tim lan di chaɣiri chɔɣim. Paɣaba be di puuni, dabba be di puuni, bihi be di puuni, ninkura be di puuni, jɛra be di puuni, baŋdiba beni, sokam beni ka o mali suɣilo, n-duma la Naawuni ni tim lan ka gbubi ti zaasa. Ni a ni ti tim lan ti suhira, n-duma la Naawuni zaŋ li yooi samya suŋ dunia ŋɔ ni lahira. O dundɔŋ o sambani, n-duma la Naawuni zaŋ li niŋ alibarika niŋ Annabi Muhammad daraja dahalibarika, n-duma la Naawuni ni tim lan ti suhira. Hajiya nyɛla ŋun be duu n-lihiri ti, n-duma la Naawuni ni tim lan pahimi o nyɛvili ni alaafee. Ninkurilim ni suhuri bɔri shɛlikam, Hajiya yi Haji bila, n-duma la Naawuni pahimi o alaafee. Ninkurilim ni suhuri bɔri binshɛɣu kam, n-duma la Naawuni tim o. Ninkurilim ni suhuri guri binshɛɣu kam, n-duma la Naawuni gum o ka chɛ li. Lala n-nyɛ li ka ti niŋdi addu'a din galisi pam n-zaŋdi ti din daalifa n-limam kpɛma ŋuni n-nyɛ m ba Jana limam, n-duma la Naawuni pahimi o hazaaka ni a ni tam lan yum o samya suŋ. Lala n-nyɛ li ka ti niŋdi addu'a n-zaŋdi tiri waatom n daalifa ŋun wubisi ma karim puuni, ŋun wubisi ma dibu ni nyubu puuni, ŋun zaŋ ma leegi o bia n-yolisiri ma waatom n-gari ba waatom o ni dɔɣi shɛba. Ŋuni n-nyɛ Alhaji Muaz, n-duma la Naawuni ni tam lan yum o samya suŋ. N ku tooi yɛli waatom alkhairi shɛli zaasa o ni niŋ ti ma m biɛhigu puuni di galisiya pam. Di zuɣu n-duma la Naawuni yum o samya suŋ. Annabi Muhammad daraja dahalibarika, o ba Alhaji Muhammadu Lamashina, n-duma la Naawuni ni tam lani o niŋ ma o rahima, n-duma la Naawuni ni tam lan chɛli o taali. Ti zaɣ yino kam ti ba yili daŋ ma yili daŋ ban daŋ tooni, n-duma la Naawuni chɛli bɛ taali. Lala n-nyɛli ka ti lahi galisiri addu'a din galisi pam n-zaŋdi tiri Alhaji Ibrahim Masaka Ababu o daŋ zaasa naŋgban yini, paɣaba ni dabba, n-duma la Naawuni ni tam lan malin sokam bukaata. Lala n-nyɛli ka ti niŋdi addu'a n-zaŋdi tiri waatom dakurili ni paɣaba, dabba, dapalli ni paɣaba, dabba, n-duma la Naawuni ni tam lan gumba ka chɛ kɔhalo. Zaɣ yino kam waatom ba yili daŋ ban daŋ to, n-duma la Naawuni chɛli bɛ taali. Ti mabiligu ban be ashibiti ni, n-duma la Naawuni tim ba alaafee. Ban zani kaɣa kpaŋsi, n-duma la Naawuni tim ba alaafee. Ti ban lɔri ti sɔɣa, n-duma la Naawuni kum di lɔri. Din bi tu ni ti niŋ addu'a shɛli ka di nyɛ alkhairi ti zuɣu ka ti bi tooi teei suhu, n-duma la Naawuni mi li gariti ni a ni tim lan niŋ li ti ti. Lala n-nyɛli ka ti niŋdi addu'a n-zaŋdi tiri waatom Northern Region zaasa Sarkin Faila o be ʒii ŋɔ puuni, n-duma la Naawuni ni ti tam lan mali ma o bukaata. Maulana Shehu Abdul Fattahi Tuhi Majnun Baba radiyallahu ta'ala anhu, n-duma la Naawuni yum o samya suŋ ka bi tam din dɔɣiri kpɛm gba yɛla. Ŋuni n-nyɛ Maulana Sheikh Abdul Latif Al-Madihu Rasul Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, n-duma la Naawuni yum ya samya suŋ, n-duma la Naawuni mali mi kukɔya zaŋ ti ti n-ti ya Annabi Muhammad daraja da albarka. Zaawiya maa di chani maa ka malila cabinet. Cabinet maa waato dini n-nyɛ ninvuɣ shɛba ban gbubi zaawiya maa. Zaawiya maa puuni tinim ban nyɛ limama kadama mani ŋun yɛri ŋɔ n-ti pahi Maulana Sheikh Abdul Shakur An-Naib, n-duma la Naawuni ni tim lan yom ya samya suŋ. Alhaji Ahmad, Alhaji Amin n dumalam naan yomiya samili suŋ. Alhaji Isa ŋuni n nyɛ ŋun niŋdi dawai niya tin ʒiindi luɣu shɛli ŋɔ maa n maandi ni o mini o nyaangi maa zaasa n dumalam naan yomiya samili suŋ. N dumalam Naawuni ni tamanchɛli yaa zaŋ tin ya Annabi Muhammad daraja daalibarika ti bi tam din mani taawa yɛla o gba kana waato n ti milimili binshɛɣu kam ka ti yina ti ʒini ni ti yɛli Naawuni yɛtɔɣa n dumalam Naawuni yomi o samili suŋ. Ŋun kam tuni ti niŋ addu'a zaŋ ti a ka ti bi boli a yunzom Naawuni n dumalam Naawuni niya n dumalam Naawuni bali maa bukaata Annabi Muhammad daraja dahalibarika ka ti niŋdi yomyoma n kpɛri waatom ti tabsiri puuni ko kuwa binshɛɣu din ʒili ti kpe di malila bukaata ni ti yɛli waatom Alkur'aani yɛtɔɣa domin din Alkur'aani ŋɔ maa di zuɣu n ʒili ti kpe. Suuri shɛli tin di yɛn pili bee suuri shɛli tin yɛn pili dini n nyɛ Suratul Ali Imran ka ti mali ti bɔri ni ti tɔɣisi waatom Alkur'aani zaɣimmu ni di yɛtɔɣa biɛlifu pɔi ka naan yi chaŋ ti kpe lala suuri shɛli din mali jilima ŋɔ maa puuni domin din nyɛla suuri ŋɔ maa di nyɛla din be Alkur'aani puuni di gba nyɛla Alkur'aani puuni suurinim maa zaɣ yini. Nima la Naawuni ni tim la niŋ n-ti ka tari ka ti kpɛri ti yɛtɔɣa puuni. A'uuzu billahi mina shaitaani rajim bismillahi rahmaani rahim ka ti yɛra yɛ naa ni ti tamlana ŋun nam du ka galisi o yɛli ti ma Alkur'aani puuni ni fa iza qara'ta alkur'an fasta'iz billah mina shaitaani rajim إنه ليس له سلطان على الذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون. بن شأكم أيّن بمغبن شيطاني سهمنانة تملنا وتعسيتان النمو كتن كتاكانا يمكن بن شأ أن يمكن ما كفلا أيربتشي كنانة تملنا النمو كتن كتا دنتنما كدما النبي إبراهيم نا النبي إسماعيل عليهما الصلاة والسلام نملا ناون نتتملنا وفهم بهذاك. النبي إبراهيم من النبي إسماعيل سهشل نانا تتملنا من النبي إبراهيم فورو نوزن من النبي إسماعيل نزنتمنا ونتتملنا ونسخو معنا وقرقمو دي يلا تاريخ وعني كرمال يتوعد بوني. المهم كدن يتي يتوعد أما دبن بيني يتوعد من لسونسي دك بحرمي يسر تبع للن يلي كان أنا تمن داني وفورو ون وفورو نو قربي سيدنا إسماعيل زبيب الأول والزبيب الثاني هو سيدنا عبد الله أبو الرسول صلى الله عليه وسلم. ساسلنا نتمنى من النبي إبراهيم فورو نو قربي مع النبي إسماعيل ومن وشنا بنشنا كسيتاني ناي دلو yero abami abamani yan nan abin sha'ama yau abayin zan ami can to kwarga wayan kuwa mi in kuli yero wato bin sha'au sal niyan yala be so niyan yala kaddabin musu yisri be su garo karkiya sore don konnon ka nan ka tun kace lala wato bin zan a can nan nan bin sha'ama ka saitani duro in yero lala kar min na wanda ban una na wannan tamnan na da basurne saitani ka watom tarle basu pune sasai din da nan ka saitani ko yar sayyidina Isma'il lala sayyidina Isma'il won fi ku'a ai kana tilati can watom hajji da hajji tuma pune ko alabu sarki yar tilbra can Ka'aba kana won dabso mun fi kulma no labe wayan ya go numa shamma ne mun zo nyanga aba ka won uwan yala nole karyala wani kullum ne muhammadin nabin yana saitani ko ala kuma airi libola lawayan kimi ashira saitani kallala watom dinyala watom alaman yale wanda bin da nan bai shakam kamar aikata ne sai da Hajar wanda guran gur Safa wal Marwa Safa na Marwa bin ma za sa karfa watom tabambo ta haji tumafune lalan yale ka lala saitani ko an ma kardayi naka sayyidina Isma'il ko rafir ko an labru man labru hali ko tunan wula ko tuzo kacu duzo wakati yara ya ayyan fil bai shi akan bai ayyan nan bai shi akan min dan boga gumu na na tamnan san ko ruwa kace wato saitani wannan biyar domin na na tamnan yar annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam fa iza qara'ta alquran ditanin fa iza aradta an taqra alquran. Di ti niŋ ka a bɔri ni a karim waatom alqur'ani, fasta'iz fatlub, nyin bɔma, bɔm gubu ŋun sani ka a yɛn bo gubu maa, daadam sani ŋun sani ka a yɛn bo gubu, bɔm li naana ti tamlan na gaŋ sani, miri ka a boli so sani. Bɔm gubu naana ti tamlan sani, o nyɛla ŋun yɛn gu a. Fasta'iz billah min ash-shaytan ar-rajim, ar-rajim man ba'uda 'an rahmatillah. Wato seytaani ŋun nyɛ wato narimbu ni be so zuɣu ŋun niŋ katiŋ ka che naana ti tamlan rahma, bɔm gubu o sani. Seytaani o yɛla di zooya n Duuma lan Naawuni na ti tamlan niŋ n-ti ka tari. Ŋun lala seytaani ŋun nyɛ watom Iblis ŋɔ maa, o maŋmaŋa o mi naana ti tamlana, naana tamlan ni nyɛ so, o mi naana ti tamlan malaikunim ni nyɛ so, o mi naana ti tamlan daannabawanim ni nyɛ shɛba, o mi naana ti tamlan daalizinnim ni nyɛ shɛba, o mi naana ti tamlan daadama ni nyɛ shɛba, domin o biɛlimi pɔi ka ti naan yina. Ŋun seytaani naana ti tamlan ti o yiko pam, ka di nyɛla o ti o la yiko maa ka binshɛɣu zuɣu ni o nya o daba puuni ninvuɣ shɛba ban saɣi ti ŋun Duuma Naawuni na ti tamlan ni yɛlimaŋmaŋli, ka chɛ Seydaani o kaidi nyɛla din galisi. N Duuma lan Naawuni na tamlan niŋ o katiŋ ka chɛ ti, ka ti bɔri gubu ti yɛtɔɣa puuni bee ti piligu ti suhuri binnamda ni a Duuma. N Duuma lan Naawuni na tamlan wayiri be kpe ti ni kul niŋ a'uuzu billahi shɛl la. Seytaani ŋun maŋmaŋa o nyɛla ŋun yɛn niŋ katiŋa, amaa ninsal Seytaani, ninsal Seytaani ŋuna daiman ti yɛra, yaa yi ti niŋ a'uuzu billahi mina sheytaani rajim, lala saha ka Seytaani ŋun nyɛ daadam ŋɔ maa o yɛn bɔhimi ni a yɛrimi a daa pahi zaɣ yini ka o yɛra ni wula ka a yɛli maa. Di saha waatom chuuta ka o yɛn tum a maa. Lala Seytaani ŋun nyɛ daadam o yɛla to pam. Naana tamlan bi zanni ka yɛri Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ni innahu na baŋ kadama Seytaani ni bala maa laysa lahu sultan, o ka iko shɛli, o ka ye shɛli n zaŋ pa ala allazina amanu bil haqqi, o ka yiko shɛli n zaŋ pa waatom ninvuɣu shɛba ban nyɛ ban dihi naana ti tamlan tabili ka deei waatom Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam zaŋ tabili kadama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam o nyɛla naana ti tamlan tumo, Annabi Isa nyɛla naana ti tamlan tumo, o pala naana ti tamlan waatom binshɛɣu ko o bia, o nyɛla naana ti tamlan dabili o tumo n lahi nyɛ o. Lala n nyɛli ka naana ti tamlana ka o yɛri Annabi Muhammadu ni o bɔm gubu waatom Seytaani sani, ni ŋun dee niŋ lala o nyɛ ka naana ti tamlan gu o. Naana tamlan bi zani ka na yɛri Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam ni o nyɛ lala niriba shɛba ban nyɛ ban ti naana ti tamlan yɛlimaŋmaŋli ni yɛlimaŋli ŋɔ maa, wa ala rabbihim yatawakkalun, bani n lahi nyɛ ninvuɣu shɛba ban labisiri bi binshɛɣu kam zaŋdi tiri Naawuni. Yɛlibiɛlli yi nyɛba Naawuni, yɛlibiɛɣu yi nyɛba Naawuni, bɛ zaŋla bɛ maŋ zaŋ dalim naana ti tamlana, bɛ bi bɔri waatom binshɛɣu so sani m-pahi naana ti tamla ni Naawuni zuɣu. Ka ti yi waatom ti bo gubu ni Seytaani maa ka piligira ni bismillahi rrahmani rrahim, m piligira ni Naawuni yuli din nyɛ din gahim, ka bɛ yɛra ni tuuni kam bee binshɛɣu kam din yɛn pili ka bɛ pili ni waatom bismillahi rrahmani rrahim fa huwa abtar, fa huwa al-maqtu'. Binshɛɣu kam din yɛn pili ka bɛ pili ni Naawuni yuli, to lala bini ŋɔ maa fa huwa al-batil, yaani di kani, di pa binshɛɣu, la khayra kasira fihi, di daala khayri di bi galisi ka mina zaasa tuma diba la bee binyahara la. Wallahi hal bi be Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam o la dabsi zaŋ chaŋ bihi polo bee o saɣisigu zaŋ chaŋ bihi polo, a yi kana ti lihi o ni daa saɣisiri bihi n yɛra ni ya gulam sammillah, ya nyin bia sammillah, yani qul bismillah, a yɛn so ni boli Naawuni yuli. Fa rubbama yaqulu Allah aw yaqulu bismillah, Bi ismillah n piligiya ni bimbo ni Naawuni yuli, ka Naa ni ti tam lan tumo ka o niŋdi waatom Sayyidina Abdullah saɣisigu, Abdullah ibn Abbas, ka o niŋdi o saɣisigu din dii bi niŋ khata'a balimam, ka o niŋdi o waatom saɣisigu n-yɛl o ni ŋun dee yɛn di ni ŋun bolimi Naawuni yuli pɔi ka naan yi di. Hal a yi kuli ʒiya nti yɛn yiɣisi ni nyin yɛlimi Bismillah binshɛɣukam, sawa'un anta sakit aw tataharrak, a damdimi bee a fɔhimi ʒiya, wallahi a ku ʒiya nyin niŋmi Bismillah, bolimi Naawuni yuli. Naa ni tam lan tum o ni yɛl o lala ni o ti yɛn di ni ŋun bolimi Naawuni yuli, wa kul biyaminik, ni ka dira ni o bimbo ni o nudirigu, o di diri ni o nuzaa, wa kul maa yali bika, a yɛn di ni nyin dim a tooni, a yi ŋun mini a zaasa shinkaafa yi tula wula la ti diri li, ti wɔhiri li mi. A ku baanila ŋ-ŋɔ maa n-gbaagi ŋ-ŋɔ n-vie ti yi ŋ-ŋɔ, gbaagi ŋ-ŋɔ n-vie ti yi ŋ-ŋɔ. Ka daa sunna ka ti mali tumdi tuma maa. Sunna di yɛla to pam. Tulim beni bo naa di tamla niŋ ti ka tari n duma la Naawuni zom ti nambɔɣu. Naa ni tamla n-chaɣ ti yɛn pili ti binshɛɣu kam ka ti piini li ni bisimillahi. Lala n-nyɛ li ka naa ni tamla n-tum o ka o yɛri Annabi Muhammad bee ka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Al-muhim, ma la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, ti di bɔrimi ni ti yɛli ni naa ni tamla n-tum o yɛla ka yɛli ka naa ni tamla n-yɛli Annabi Muhammad o mi daa yi bi yɛri shɛli faashee naa ni tamla ni yɛli ni o yɛli shɛli ka ti yɛli a yɛ zayyana Allahu subhanahu wa ta'ala as-samaa bil kawakib, naa ni ti tamlana o dihi sagbana ayopɔin naɣichiinsi ni bimbo ni saŋmarisi ka n chaŋ ti kpuɣi yɛtɔɣa din nyɛ waatom ti daa chani pari yɛtɔɣa yuŋ ka ti loori ti saɣim. Lala dabisili maa ka n nyɛ waatom saŋmarisi domin ti ni be luɣ shɛli maa yɔɣuni n daa nyɛ li ka laati ka nimaani. A yi chaŋ luɣ shɛli polo din nyɛ yɔɣuni ka laati ka nimaani ka di nyɛla lala saha maa mi goli na kpɛmi, goli waatom dabisa maa di bi yaɣili la, a yi nyɛ saŋmarisi wallahi din niŋ a viɛlim. Amaa ti ni lihiri saŋmari shɛŋa ka di ŋmanila zaɣ bihi ŋɔ maa, subhanallah. Lala saŋmarisi ŋɔ maa din niŋ katiŋ ni tinim zuɣu, di shɛŋa gari wuntiŋ shɛli ti ni lihiri ŋɔ. Bole tahili ka n yɛli a lala, ti ni be waatom luɣ shɛli polo ŋɔ, bɛ booni li mi Majmu'atul Shamsiyya, ka ti daalifa kpamba ka bɛ mali ŋmarisi, ka silimiinsi ban na be ŋmarisi awɔi pɔi bee ŋmarisi awɔi puuni, ka ti daalifa kpamba ban nyɛ hisaabu baŋdiba ka bɛ chaŋ ti be ŋmarisi 12 polo. Silimiinsi ban na vihirimi ni bɛ nya ŋmarisi ʒinkpalim maa. Lala ŋmarisi 12 ŋɔ maa dini ka ti daalifa kpamba ka bɛ mali niŋdi hisaabi kamani Maulana Shehu Muhammad Tamakulo Ad-Doctor Al-Asar radiallahu ta'ala anhu. O yi kɔŋ niŋ a hisaabu maa, sometimes di yi malila lahiʒibu. A yi yɛn ni tooi kpe o tuma duu ka o yi ti ʒi o duu ka di nyɛla hali o bee n-yiɣisi kpe duu gba. Ka a yɛl o ni yi bɔri ni o ŋme yuli ŋɔ, ma ti zaa beni, bawulaannim zaa diri shɛhira, di pala kamani ti yɛri li mi ni waatom binshɛɣu. Yi ko n-ʒila hall maa ni ka a yɛl o a ni bɔri ni o niŋ binshɛɣu maa, ka o kul ʒiya n-fo n-ʒini biɛlifu ka yɛla. Di mi pala o ni yɛri maa, di pala o bi wuhiri ti li mi. O wuhiri ti li mi. Di zuɣu ka ti yɛla, ya ti ni be majmu'a shɛli puuni ŋɔ maa, di ni nyɛ majmu'atu shamsiyya. Waato wuntaŋa di zamaatu puuni, wuntaŋ mini o mabihi bɛ ni be yaɣ shɛli. Di zuɣu ti kpe ŋɔ maa, wuntaŋ n-nyɛ din gari waato ŋmari shɛŋa ban gari maa galisim. Wuntaŋa, eh, ti ni be luɣ shɛli ŋɔ. To amaa di tam ka wuntaŋ zaɣ yin shɛli a ni lihiri ŋɔ maa ti kpe ŋɔ maa dini maa ka o ko nyɛ o hunaka shumus. Wuntaŋnim benimi. Di nyɛla ti ni be ti dunia shɛli ŋɔ ni ka ti lihiri lala dimbɔŋɔ maa. Wuntaŋnim beni. Ti daa be makaranta ni ka lala baŋdi shɛba ban wuhiri ti lala zuɣusaa yɛtɔɣa ŋɔ maa Azhar m-bala. Ka ti mabi so ka o kuli yiɣisi n-kuli bɔhi bɔhigu ka di daa simdi tapaɣa. Shee Amari daa be o daa daa nyɛ o tapaɣa. O daa naan bɔhila afa maa ni ka ŋuni ku chaŋ nimaani kana ti yɛli ni wuntaŋnim maa galisiya. Amaa a dihi tabili kadama a kpuɣi fooni kooli ka di kpe a ma bia foon puuni America. Germany, ya polo China, India, ka a ku ʒini kpe ka kpuɣili ka di kpe, ka a diri o feela ka dihi tamli ka ku mali suhudoo kadama naam m ma bia maa ka n shiri yɛli maa bɔɣiri doli chaŋ ni. To a ni bi mi din doli binshɛɣu chaŋ maa, bɛ ni ku lahi chaŋ ti nya shɛli ka kana ti yɛli a maa bee bɛ ni ku ʒi kpe ka Naawuni baŋsi ba li maa. Naawuni ŋun baŋsi ba li maa, ŋuni m-baŋsi ŋun mali foon ka a niŋdi li ka di bi kɔnɛɛti waya maa, to zaŋ baŋ zaŋ tɛhi. O ni daa bɔhi lala afa maa suhu daa yiɣisiya pam. N Duuma la Naawuni na tam lan niŋ ti ka tari. Ka ti labirina nti kpɛra n-yɛra, Naa ni ti tam lan tum o ni yɛli ni zuyyina, zayyana Allahu subhanahu wa ta'ala as-samaa'a bil-kawakib, ka naan yɛli ni wa zayyana al-layal bi laylatil qadr, ni ka naan yi lahi viɛligi yuŋ. A mi yuŋ di zaɣ bɔbigu Dagbanli, a ni tam la niŋ ti ka tari. Waato yuŋnima, yuŋ, yuŋ, yuŋ din gari yuŋ kam dini n-nyɛ Laylatul Qadr dabisili. Din Laylatul Qadr yuŋ ŋɔ maa, dini ka naa ni tam lan zaŋ dihi yuŋ shɛŋa din kpalim maa naɣichiinsi. Lala ka naa ni ti tam lan tum o yɛri maa. Dini ka naa ni tam lan tum o ka o zaŋ dihi waato m-bimbo. Yuŋ shɛŋa din kpalim maa, ti ku chɛli yunsi maa ni yuŋ ti yi ti paagi bin woligi li. Al-muhim, yuŋ yi ku laɣim, Laylatul Qadr dini n-nyɛ din gari. Chaɣ ti zali waatom bismillah maa kpe ka kuli shihi waatom ti karim maa bɛlifu n-duma la Naawuni na tim lan niŋ ti ka tari. Ti yɛn kpɛla waatom suuri shɛli din yuli boondi Suuratul Aali Imraan ka lala. Din lala suurili ŋɔ maa, bɛ boli li la Suuratul Aali Imraan, ka di mali bukaata ni ti baŋ ŋun lala Imraan ŋɔ maa ŋuni n-nyɛ ŋuni. Aali Imraan, waatom Imraana yiŋnima bɛ suurili. Ŋun lala Imraan ŋɔ maa ŋuni n-nyɛ Sayyidatu Maryam o ba. Sayyida Maryam ba m-bala. O yuli maa di kuli nyɛla din tuɣituɣi na hali ka ti yi di yɛn tahi li na, ti na kuri bi chaŋ luɣ shɛli ka Misa Sule pun nyɛ ti ni 10 minutes ŋɔ maa. Sayyida Maryam o ba m-bala. Ŋuni waatom Sayyidi Imran ŋɔ, o yila yaani sulalati Sayyidina Sulaiman bun Daud. Annabi Sulaimana zurriya puuni, Annabi Dauda bia Sulaimana o zurriya puuni ka Sayyidina Imran ka o yina. Kana Imran sahibu salat Bani Israel fi zamanihi. Ŋun lala Sayyidina Imran ŋɔ maa, o daa nyɛla ŋun be ni jiŋli, o daa jɛmdi Naawuni pam Banu Israila puuni. O daa nyɛla ninvuɣ so ŋun jɛmdi Naawuni nyaŋ waatom ninvuɣ shɛba ban beni lala bɛ zaamani ŋɔ maa. Ka di daa niŋ ka Sayyida Maryam o ma yuli daa boondila Hanna bintu Faqud, Faqud bun Qubayl min al-Abidat. Sayyida Maryam o ma yuli daa boondila Hanna. Hanna maa o ba n-daa nyɛ waatom Faqud, Faqud mi ba n-nyɛ Qubayl. Sayyida Maryam o daa nyɛla ŋun be ni Naana ti tamla ni daiman. Wa kana Zakariya an-nabiyyu zalika az-zaman, lala zaamani maa Sayyidina Zakariya o zaamani n-daa bala. Zawju ukhtu Maryam, afa shɛba yɛli lala, afa shɛba yɛla ni Sayyida Maryam waatom sawa'un o beli bee o tuzo, ma'ana o mabia ŋun nyɛ bipuɣiŋga. Ŋuni ka Sayyidina Zakariya ka o daa niŋ wula? Ka o daa niŋ amiliya. Amaa fa shɛba yɛliya ni o piriba. Shɛba yɛliya ni o piriba n-daa nyɛ waatom. Lala n-nyɛ li ka Muhammad ibn Ishaq wa ghayruhu ka bɛ yɛra ni Sayyida Maryam o ma, o daa nyɛla ninvuɣ so ŋun bi dɔɣira, o daa yuuya ka bi dɔɣi. Dahin shɛli ka o ti garita, o ni garita ka nya ka waato nooŋa ka o lɛri o bia bindirigu. O ni lɛri o bia bindirigu maa ka Sayyida Maryam o ma Hanna ka o naanyi zani ka lihi lala nooŋa ŋɔ maa ka kuli lihi nyami Naawuni, Naawuni yiko kaman suhubɔli yuun gbaliŋ. Ka noongo ŋun ti kuli mali bia hali ka lɛri o la bindirigu. Nimaani ka o zani n puli Naawuni, n suhi Naawuni ka yɛli Naawuni ni ŋun ni lala noongu ŋɔ maa mini o bia maa dahali barika. O suhuri Naa na tamlana. N Duuma la Naawuni na tamlan baligi m bia zaŋ ti o. Ŋun lee yi ti o bia maa, o ni zaŋ m bia maa zaŋ ti waato Masjid al-Qudus ka o niŋdi li xidima. Lala Ali Imran ŋɔ maa di yɛtɔɣa, ti ni ku gbaari yɛtɔɣa Imrana mini o yiŋnim maa, ma bi pun yaa ni Surat al-Ali Imran, to Imrana mini o yiŋnim yɛtɔɣa ka ti ko n-yɛli hal lala suurili ŋɔ mi di sheemina ka di nyɛla di sababiya Alkur'aani aayanima di daa yi sheerimina ala hasabi al-ahwal, ka di nyɛla kamani zaŋ dalim binyɛr shɛŋa din daa yi niŋda. A yi kana ti lihi litaafi shɛŋa zaasa din kpalim na, a na ti tam lan siɣisi li mi na jumlatan. Amma al-Qur'an la. Naam, o siɣisi li na Laylatul Qadr fil Bayt al-Izza fi as-sama'i ad-dunya. O siɣisi li na ka di nyɛla di zaɣ muni maa, o siɣisi li mi na nti zaŋ niŋ yili shɛli bɛ ni booni Baitul Izza, wato m dawkɔka yiŋa, yili shɛli din nyɛ din be ni girima, din be ni dubu, fi samaa dunia, wato ni dunia sagbaŋ puuni, din ni nyɛ din sani. To ti ni kuli lihiri kpe ŋɔ, almuhim, nimaani ka Naa Tamlan daa siɣisi li na jumlatan, di zaɣ muni maa ni o yi yihiri Lawhil Mahfuz puuni, nimaani ka bɛ zaŋ li na nti zaŋ zali, ka pa chɛli, faashee Naa Tamlan ni ti tim Annabi Muhammad na sallallahu alaihi wa sallam, ka o siɣisiri Alkur'aani aayanim maa zaɣ yini yini, ka dama ti ni pun daŋsi yɛla ka di nyɛla binshɛɣu yi ti niŋ. Ti khutuba din daa gari kpe ti daa yɛla ye suuratul, wula ka ti boondili maa, suuratul Mujadala. Khawlatu bintu Sa'laba di daa siɣimina o mini o yidan bɛ hakki puuni ka di daa siɣina. A nya din daa niŋ shɛm, ka di nyɛla lala ka aayanim maa ka di siɣiri na. To di zuɣu lala suurili ŋɔ maa din siɣina daliri shɛli zuɣu bee din siɣina sababiya shɛli din siɣisi li na, dini n-nyɛ waatom jama'a daa beni bee tiŋ daa beni bee niriba daa beni ka bɛ booni ba Wafd Bani Najiraan. Wafdu Banu Najiraan. Wafdu Banu Najiraan. Bɛ zuɣu ka lala waatom suurili ŋɔ maa ka di daa siɣina, ka a pa shɛba yɛli ni ban lala Wafdu Banu Najiraan ŋɔ maa bɛ daa nyɛla waatom niriba pihiyɔbu, ka niriba 45 ka bɛ nyɛ waatom bɛ kpamba, ka bɛ naan to n-lan ye niriba 45 ŋɔ maa puuni n-yihi niriba ata. Bɛ tuuli dini ŋuni n-daa nyɛ bɛ toondana, Naawuni dihi suhu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل. نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. قيل بعض العلماء أنها أسماء، قيل البعض أنها حروف، فنذهب بما قاله سيبويه. أفسر بچميا واتم بيليا ني للا ألف لام ميم وما دن يلا واتم حرف نما فشب يلا نرن يلا واتم ني يولم بلا ني يولن يلي. To amma tun kwancin sham Afanim zoomi ka bi yɛla ni Allahu a'lamu bi muradihi bi muradi zalik, ni naa na ti tamlan konko ŋuni n nyɛ ŋun mi watom di muradi ni nyɛ shɛli. Naa na tamla ni niŋdi nufi ni binshɛɣu so bi mi li, domin din gba be aya shɛŋa din nyɛ mutashabih puuni, din nyɛ din bi tu ni daadam a bi lan zaŋ a hankali ti niŋ yaɣa ni nyin kuli baŋ di fassara doole. Naa na ti tam lan yɛri ti ni Allahu Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Allahu la ilaha illa hu, Allahu la ilaha illa Allahu, لأن الهو يعود إلى الله. الله ناوني لا إله واتم بنمدلي كان انسمد جمع لا معبود سواه بنش أكنت جمع بطلنا كان ننم بيني ندن يا نا بيني أي لا إله إلا الله كاين نا كان فاشي نا وننم بيني نانا كم لما ما يلبا نقول اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء تعز الملك من تشاء. لك أنا نتم لما ما أقول يلبسوا عين لا إله إلا الله ناكني فاشينا ونبكدوني شيكا لا معبود سواه بن شأكني إن سندي واتم جمع فاشي بن نم بنادو ما كونكو أي كانت ليك أنا نتم لما بيوصل لا آلهة بل هو تعلم بالمفرد وكل بل منا بان كدما من دوما نا نتم لنا وغانس بن يشل وجيني هانكل دنون التشويش كاريلا تري دان سيلا يه واتم نا نتم لنا راسك سلا رسول ما نا كاريلا لن نيرم غشبتن دبولي كبني بانو نجران وما بزق ما دراني من غشب بانكنا باين نا نتم لنا نيتك النبي محمد صلى الله عليه وسلم ويوب مكة ساسر وين يوب مكة كوفود واتم جماعة جماعة أرني سورة بن معنى سورة نا نتم لنا إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا وفد بني النجران. ساسر نانا تتمنى ميتشكا واتم النبي محمد وين واتم مكة زانتي النبي محمد كقبيلة كم سو كم تارو معنا انتم من آمنا أو تهامنا بنتا تبنايا يما كاجي مسلمتي بكا يور واتم فرغو زان دتربا بكا بكوا وتا كافي زعينغا نانا تتمنى يرلا واتم بن شاكن تجمع فاشي نانا تتمنى ناون وما كرنيرا ولا رسول الله لن يربو وما بن دا كان رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول الله تبون وزان دي المسلمين تدا دين بوني كبان بنا يرى النبي عيسى من يشم زمان تبا دومين بشر يرمني مسيح ابن الله نون يلا ناون شر يرمني نون يلا ناون شر ناون بيا كان نتمنى يرمني ولا تقولوا ثلاثة. مريكي لعندي in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit. Ami din sanan yele. Nawun ma tayyan la'am. Diriyan nan ka duniyan wan nawuna karyala nawun na dunuma o kere la biyan kar kuma la o powers ma ni bisan ma. Sorlan biyan min gammal na hu duniyan nan le pele da ko to mustahil. Da ko to she na duma bi wahala hankal ba ako zama hankali hayan bang mai. Ayan bang mai bin nan da na duma wato wokonyo ولو كان فيه يعني فيهما آلهة لفسدتا. دنيا من كتن دنيا أنغسو كدومان ما يريم بيني دوما يرو ما ريم بور من وتسو أرسكي كيرو ما يناي كي في كتو ينزang من نون كيرو ما ميكو فيلزاي چنچنا شيكتتو نقول لهم تتبسون سوني إن يلا يبن وزع بيلن يلا كاين نزع سبن يلا منا كرشي تيام فامي دون بيان ناون زمتنا مبعو دون أنت من يرى لا إله إلا هو ما إن يبصر يعني وقت بني النجران كرنو برون بي أو بانسوا كبر باني أنر إيسا أو بلنا ون ديا أو بلنا ون سبريت واتم أو بلنا ون واتم أوشيا أو بلنا ون شيا نولا ناون بهني قملة أن محمد درجة ده البركة مستر سولي الحي القيوم الحي من دوما أنا تتملنا ونيلا مني مور بني. Wula ka o di yɛn baŋ ni kamani tin ku ʒi kpɛ ŋɔ gba ti beni? O neelimsim bee o neelimsim di nyɛla din be binshɛɣu kam puuni. O neebu di nyɛla din be wato m-bimbo binshɛɣu kam puuni. Al-Qayyum, yani Al-Mudabbir al-Umur al-Khalaiq. O benibu, yani benibu, naa ni ti tamla ni o benibu, naa ni ti tamla n benibu. A di yi niŋ ka o kani kamani wafdi Banu Najran bin daa yɛri shɛm zaŋ chaŋ Annabi Isa o haki puuni maa, di yi niŋ ka di nyɛla bin daa yɛri shɛm ni Annabi Isa o daa kpimi bee bi daa kpuɣimi n tabili do pulli ka o kani hali ka bi suɣi ka bi niŋ kɛza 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 maa, a Naawuni yi kpi a mi ŋɔ biɛɣu ni lahi neei. Ŋuni yɛn control universe maa, ŋuni yɛn control duniya. Di zuɣu di wuhiri a mi ni o kuli nɛmi la ta'khuzuhu sina wala nawm, hali ŋun naani ti tamlana goluunsi bi kpɛri o ni, bi di ti yɛri gom. Amaa shɛli gba beni ka bi booni li nu'as, an-nu'as, di gba kanna ka naan chɛ sina ŋɔ maa n-naan yi ti paai gom. Binshɛɣu kam malila biɛli. Al-Qayyum, wato ŋun nyɛ ŋun zani ti o binnamda n-niŋdi bɛ yɛlimuɣisira bɛ ni bɔri shɛli zaŋdi tiri ba. Ŋun Duuma Naawuni tamdi ni o bi bɔri sɔŋsim so sani, ŋun maŋmaŋa n-niŋdi o binyɛhiri. A sariki daa yɛri ti kpe ŋɔ ni ti zaɣ yino kam di yi niŋ ka ti mali yɛlli, yɛlimaŋli mi n-nyɛ li, ka daɣiri ka di puuni. O ni paai shɛm maa, yɛlima ŋun ka o mi bala yɛn chaŋ ti paagi zaɣili ma m-paɣi dɔɣimi, di pa Naawuni. N daamiliya, zaɣili ma n daamiliya maa ni paai maa, chinchina maa bi paai. Sariki ŋun ka o gba lahi chaŋ ni o ti yɛli zaɣila ka tim ma chinchina ka m pahi niŋ amiliya. A nya nimaani, faashee ŋun ka o yɛn yɛli binnamda Naa Duuma, n Duuma la Naawuni ni tim lan pahim o ariziki, Annabi Muhammad daraja dahali barika. Biɛlifu shɛli ti ni kuli yɛli ŋɔ maa, Naa ni ti tam lan niŋ n-ti ka tari n Duuma la Naawuni chɛ a wundaba wum ka zaŋ tum tuma. Suhuri binnamda Naa Duuma m-pahiri sariki, n Duuma la Naawuni ni tam lan pahim o alaafee ni nyɛvili, Naa ni tam lan pahim o hazaaka, n Duuma la Naawuni pahim o mustajaaba. Al-Fatiha. Ti paɣaya ti yɛlimi alhamdulillah, alhamdulillah. Ti zuŋɔ tafsiri maa ti pirigu m-bala Al-Qur'ani ka ti zaŋ Suratul Ali Imran. Ti daa nyɛla ban kpuɣi Bakara n-zaŋ yuma ata n-zaŋ ti di fassara. To yuuni ŋɔ maa mi Naawuni dabili ŋɔ maa ka o gba kpuɣi o kana ti zani ti zaani n-kpuɣi Surati Ali Imran. Ka o yɛli ti Ali Imran maa bi wato Sayyidina Imrana yiŋnim yɛtɔɣa. Naawuni paɣim o hazaaka. Ti bi yɛn wɔɣilim yɛtɔɣa tam yi so beni ka ti lee kuli yɛri yɛri yɛtɔɣa biɛla. Ti limam o nyɛla bia ka Naawuni mi zaŋ baŋsim daa yee ti ni tabiri mi sɔŋda. O na hali o yo o na bela wumsibu puuni. Niri ti yɛli ni ŋun ŋuna ŋun baŋsim maa di paala tarigi maa to jaahili m-bala. Naawuni di niŋ ti lala. Ti mi gbaala salo alikauli kaman goli kam ni lɔri goli ni dabisili kam ti tiri ba anfaani. To ti mi nya ka miisim ka di beni pam wato yuuni ŋɔ maa puli ni. Ti ni kuli nyɛ bihi yiɣisina sokam na bi nya miisim ŋɔ maa kpee. Naawuni mi di lan chɛ a ti nya li. Ka shɛli nyɛla shee ti zooi la istigfaar vɔbu m-paɣiya. Istigfaar ŋɔ maa di ni yɛn zaŋ miriti Naawuni, di ni yɛn zaŋ ti miriti na ni ti chamla Naawuni ka zo ti nambɔɣu ka nya ti ni bɔri shɛli dunia. To ti zuŋɔ anfaani piligu chanimi ni suuru shɛli din nyɛ Surat An-Najm, Wan-najmi iza hawa, ma dalla sahibukum wa ma gawa. Lala Surat An-Najm ŋɔ, alaaba dali dabili yi karim li alaaba asibaasi bee alaaba laɣisiri nyaaŋa. Kaman bɛ kuli puhi laɣasari bee a yi bɔra asiba subayi nyaaŋa alaaba ka a karinli zaɣa yini, wuntaŋ zuɣusaa kurigu 40 ka a karinli zaɣa yini, laɣasari nyaaŋa kaman kuriga 3 yi ŋme n-yaɣigi mi ti pihi ta bee kuriga 4 dede mari bi waɣa ka a lan karinli zaɣa yini alaaba dali. N-neei biɛɣu asibaashi alaamishi, ka a kpaŋ a maŋ nyɛ binwala din tooi nɛmda, kaman kawana nyɛli bee zan nyɛli bee shinkaafa, ka a boli kuriga 2 bee kuriga 3, paɣa yi nya bee doo nya, ka bo laɣiri kpalaŋ 90 din nyɛ n-daamdaam 4, 94 m-bala, n-lo nia ka yɛli ni a ni timla Naawuni, ni ni a ni timla Naawuni miisim kam din be a tooni ni a nyaaŋa ni a nudirigu ni a nuzaa. Lala suuri shɛli a ni karim ka mali sara ti Naawuni ŋɔ, n Duuma ni a ni timla Naawuni sara maa mi din maandi tirila ŋun nyɛ ŋun lidiri niriba puhiri jiŋli kaman jiŋ tooni limam. A lee yɛn ti sara maa nyin baŋ ŋɔ ka limamanim zaa ka n deeri sara ŋɔ. Saa nyɛla limaan so ŋun deeri sara. Di pala a mini limam ŋɔ ti kpari yiŋga bɔɣiri ka yi ti kpe. Paɣila envelope, to di nyɛ envelope maa di kpɛm fɔmi. To di zuɣu lala sara maa di maandi tirila limam ŋun nyɛ aadalichi lana ka a zaŋ li chaŋ ti mali o sara. Ka naan nya ni a ni timla Naawuni bɛ yi ti kaani dunia wahala ni miisim, Naawuni yiko ni o nam ni a pala ŋun yɛn nya li, in sha Allah. Alaaba anfaani ka n-tim a zuŋɔ mi nyɛla Talaata, to di zuɣu Naawuni be suŋ Alaamishi ti ni lan ti anfaani shɛli din beni. N Duuma Naawuni deei ti daadɔɣa zuŋɔ yuuni ŋɔ maa bee ti yuuni ŋɔ maa ti yɛn chanimi tirila anfaani ka sariti be di puuni. Sara maa mi nyɛla daadam ni yɛn di shɛli tiɣi. To lala ka Naawuni yɛn chɛ ka a gba mini a daali yaali ka yi di n-tiɣi, ka Naawuni mali yi bukaata. N ni ti suhir o shɛli ŋɔ maa alahiba dali maa, hal ni lɔri goli yi kul naagi ka miisim kul mala, nyin karimma n-na jimi alahiba dali asibaashi wuntaŋ zuɣusaa ni asari nyaaŋa. Lala miisim maa zaŋ chaŋ di ti yɛn paagi a nufi ni nyɛ binshɛɣu. A bɔrila yili, a bɔrila loori, a bɔrila moto, a bɔrila amiliya, a bɔrila kam ni kam dunia. Naawuni gaafara, balaayi kam din be muɣisigu nyɛ fara, a ku lan nyɛla a dunia ʒii puuni. N Duuma Naawuni baŋsim ti, din labisi maaki maa ti m ba jɛna limam ka o pali addu'a ti ti. Ti suhiri Naa ni timla Naawuni, Naawuni chɛ ka ti tim pilli bɛ tafsir ŋɔ ni bisimilahi ŋɔ, Naawuni chɛ ka ti naai li ni alhamdulillah. Naawuni zaŋ ti nyɛvuya yaɣa yuun bɔbili, o tim ti nyɛvuli waɣinli ni alaafee. Ti nanim bɛn ʒi duri, Naawuni malim bɛ bukaata. Tafsir ŋɔ maa ŋun kam yɛn wum li, dama Naawuni malim o bukaata. Ŋun kam nyɛ ŋun lihiri ti TV ni, TV ŋɔ maa ti suhiri addu'a tiri station shɛli din ŋmɛri li ŋɔ maa, dini n-nyɛ NTV. Naawuni malim bɛ bukaata. N tizo bɛ kpe Abdulwaris, Naawuni malim o bukaata. Isa Sule Joe, Naawuni malim o bukaata. Naawuni bɛ ni yaari yɛltɔɣa maa mali chana, Naawuni gum ti ka chɛ Saitani, dama Naawuni niŋ ma ti ka tari. Ŋun kam mali yɛlimuɣisirili ka yuuni ti TV, Naawuni malim o yɛlimuɣisirili Anabi Yɔrim da alibarika. O Tamakolo TV, Tamakolo TV, Facebook Live ka o gbuba. Ŋun kam kpuɣili a gbubila Facebook lihiri ti Naawuni mali maa bukaata. Ŋun mi yɛn lihili ka di nyɛla di biɛri o puuni, dondoma Naawuni mali m puuni maa ni. Ŋun mi yɛn lihi ti ka di nyɛla haasara lihibu, Naawuni ku chɛ a biɛrim mali o biɛɣu zam. Anabi yurilim di alibarika tooni. Fatiha Salatul Fatihi. M bali ma m pali ma tam ma. Ŋun Naawuni ŋun ka katari, ka paɣi Naawuni di daa tuma ni ʒini pili halli ti paai saha ŋɔ maa, Naawuni yumo sabili, Naawuni yumo sabili, Naawuni Naawuni chɛ ka Naawuni ŋun ka tari. ربنا يا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم واغفر لنا وهدنا ونجنا من القوم الظالمين وهب لنا ريحا طيبة كما هي في علمك وانصر عزائم رحمتك وعملنا بها حمل الكرامة مع السلامة وعافية في الدين والدنيا والآخرة إنك على كل شيء قدير برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين آمين. سبحان ربك والسلام على المرسلين والحمد. لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد فاطمة أغلق الهاتف لما سبقنا صراط بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما.